Noblessneris avati esimene Selve kauplus, kus saab ostelda ilma kaupluse töötajatega kokku puutumata. Muuseas varga poisid võivad eemale hoida, sest turvafirma on kohe ukse taga, kui tahetakse maksmata minema jalutada. Kaks nädalat kaupluse tööd on seda tõestanud. Tallinna Tehnikaülikooli professor ja tehnikateadlane Jarek Kurnitski pälvis Rootsi Rüütberi kuldmedali ventilatsiooni vallas tehtud teadustöö eest. Tegemist on selle ala kõrgeima tunnustusega. Tere vaatama Tallinna uudiseid! Nutikassadega oleme juba harjunud. Entrimi avas paari nädala eest Baltikumi esimese iseteeninduskaupluse, kus ostud saab sooritatud täiesti iseseisvalt. Prooviperiood on ka andnud juba kahel korral võimaluse testida vargustele reageerimise võimekust. Noblessneris protoavastustehas ees olevas parklas on juba paar nädalat avatud Rimi Express iseteeninduskauplus ning keti esindajate sõnul on pood väga populaarseks osutunud. Oleme väga rahul, et mingil määral isegi võime öelda, et ei ootanud nii suurt huvi ja tegelikult kliendid on väga rahul. Ma töötan siin ja minu arust on tükkased nipet-näpet ostud saab tehtud. Kas sisenemine oli lihtne? Pangakaartiga, jah. Natuke peab seda ust ootama, et peab olema kannatlik. Aga kas tundub, et see on turvaline? Minul tõkib kohe siuke tunne, et aga keegi varastab siin äkki. Kui keegi saab varastada, varastab igalt. Poodi sisenemiseks tuleb viibata oma pangakaarti, mis tagab selle, et hiljem on klient tuvastatav. Kui ostude eest on tasumata, uks väljumiseks ei avane. Kahe lahtioleku nädala jooksul on kahel korral turvafirma saanud väljakutse, millele reageeriti väga kiiresti. Oli tuvastatud üks klient, kes ei soovinud maksta, et siis see oli ka nagu kohe tuvastatud ja siis... Aga oli... kuidas see välja tuli? Kaamera täitasid, aga ta jättis seda mis toode, mis ta ei soovinud osta, aga tahtis lihtsalt niisama minna, et ta jättis riiulilisalt tagasi. Üks põnev rakendus iseteeninduspoes on tehisintellekt, mis tuvastab ostja vanuse. Sortimendis ei ole küll alkohoolseid jooke, aga on energiajookid, mis pole lastele soovituslikud. No, nüüd mulle nagu täitas küll, nagu, et olen täiskasvanud, nagu hea, et vanust ei täitanud, aga eks siis kui on noorem klient, et kindlasti siis ta nagu loobub edasi nagu müümisest. Kuna tegemist on eksklusiivse elurajooniga, on iseteeninduskaupluses hinnad Rimi teiste poodide omadest veidi kõrgemad. Ka klientide ostueelistused on siin teised. Kindlasti joogid liiguvad väga kiiresti, et me ise juba näeme, et see nõudlus on väga kõrge ja siis on igasugused sellised snäkid. Kohukesed väga hästi liiguvad, aga ka piim. Prooviperioodil on Rimi Express avatud 8. Hommikul õhtul kella 10. Peagi soovitakse jõuda selleni, et pood on lahti 24/7. Tulevikus on poeketil kavas avada veel teisigi analoogseid Express kauplusi. Tallinn toetab sel suvel noorte laagreid seni suurima summaga. Üle 212 000 euro eest toetatakse 7850 lapse laagrisse minekut. Tallinna Haridusamet teatas, et toetab selle aastal suviseid Tallinnast väljas asuvaid noortelaagreid enam kui varasematel aastatel. Kõrgem on nii ühe noore pealt makstav päevaraha kui ka noorte arv, kelle osalusele laagris õlga alla pannakse. Tallinn tervelt siis 212 000 euroga siis noortelaagreid toetab. Põhiline põhjus, miks me toetame, on ju see, et noortelaager oleks siis lapsevanemale noorele kätte saadavam. Et teatavasti laagriteenus on ikkagi suhteliselt kallis. Linna toetus ühe noore pealt on 4 eurot päevas, 50 senti kõrgem kui varem ning toetust saavad kokku pea 8000 noort. Infot laagritest, kes linna toetust saavad, saab peagi ülevaatlikult vaadata Haridusameti noorte info kodulehelt. Ja sinna juurde siis peaks ka tegelikult tulema ka see laagri maksumus ja tegelikult ka see, et kui palju see siis Tallinna noorele maksab see laager. Laagrid on ikkagi reeglina sellised sportlikud, hästi palju tantsulist, on ka näitlemise teemat, on muusika teemat. Noorte info kodulehel on juba üleval näiteks Nelelis Vaikso laululaager Rannapungerjal. 8-päevase laagri maksumuseks on 325 eurot ja samasse hinnaklassi jäävad ka teised sarnased laagrid. Linnatoetus 32 eurot. Summa pole suur, kuid see ei ole ka ainus võimalik toetusmeede. Kui riik ja linn siin koostöös panevad siis sellise laagritoetuse kokku, siis saab juba tegelikult märgatavalt seda laagrituusikut odavamalt pakkuda noorele. Siin ma soovitan ka kõigil noortel ja lastevanematel vaadata sinna sisse, et kas see päevakava on see, mis nagu nii-öelda kõidab. Kui kõidab, siis kindlasti võtta osa. Ikka ja jälle tuleb meil kõneleda vingugaasi mürgistustest. Juba selle aasta jooksul on Harjumaal väljakutseid tehtud üle poole eelmise aasta hulgast. Vingugaasi mürgistuste põhjuseks on liiga vara kinni pandud ahjusiiber, valesti reguleeritud gaasipliit või halva tõmbega gaasipoiler.
Möödunud nädalal Tallinna kiirabisse toimetatud kaks inimest said vingugaasi mürgituse saunas käies, kui sulgesid siibri liiga vara. Hiljutine ränk juhtum oli aga aprilli alguses Põhja-Tallinna korteris, kus vingugaasi kätte surid 8-aastane laps ja tema vanaisa. Kus siis gaasi seade isenest oli täiesti uus töökorras, aga ümber ehitatud oli ventilatsiooni, ümber oli puudulik ventilatsioon ka vannitoas, uks oli ilma õhu avata. Korteris olid paigaldatud sundventilatsiooni seadmed, ka köögikubu ja kõik need asjad kokku põhjustasid gaasiseadme jaoks sobimatu olukorra. Päästeamelt sai eelmisel aastal Harjumaal vingugaasi õnnetustega seotud väljakutseid 20, kus 24 inimest said ka tervise kahjustusi. Selle aasta esimese kolme kuuga on aga tulnud juba 11 väljakutset, kus abi on vajanud 16 inimest. Kas on siibervara kinni pandud? On see kütteseade, ma pean silmas Priit Ahi selline, et seal paistabki juba tuli igast nurgast kätte, noh, ehk siis vana ja amortiseerunud, aga ikka kasutatakse. On korstna lõõrid umbes, on gaasiseade ühendatud kellegi teise ventilatsiooni lõõri, et ajab naabrile sisse. Või siis ongi renoveeritud elamine, gaasipoiler vannitoas, vannide uks on kinni. Kõike seda aitaks aga ära hoida vingugaasi andur, mis on kohustuslik kodudes, kus on tahkeküte või kasutusel gaasiseadmed. Päästeameti andmetel on vingugaasi andurid olemas 64% ulatuses, mis tähendab, et umbes 30% need kodudes veel puuduvad. Vingugaasi me ei kuule, me ei näe, sellel ei ole lõhna, vinguhaisu ei ole olemas. Et ainuke võimalus tuvastada, kas kodus õhus on vingugaasi kontsentratsioon, ongi vingugaasi andur, mitte mingil muul moel seda tuvastada ei saa. Nüüd paigaldamises, kui te ostate vingugaasi anduri, tuleb lugeda kasutusjuhendit, sest tegelikult ka kõik seadmed on erinevad. Kaitseministeerium korraldab 6. maini reservväelaste nädala. Selle nädala jooksul saavad reservväelased sõita tasuta Elroni rongis, käia tasuta Tallinna loomaaias ja botaanikaaias, aga ka mitmes Tallinna muuseumis. Ühtekokku saavad reservväelased soodustusi üle 200 ettevõttelt. Reservväelaste nädala eesmärk on väärtustada reservväelaste osa Eesti riigikaitse põhijõuna. Selle nädala jooksul saavad reservis olevad sõjaväelased tasuta sõita Elroni rongis. Tallinn kirjutas aga alla koostöölepingule kaitseministeeriumiga. Need on tihti peale see sihtrühm inimesi, keda võib-olla igapäevaselt ei pane tähele, aga siis, kui tuleb õppekogunemine, siis nemad on need, kes tegelikult tagavad meie Eesti riigikaitse, mitte ainult õppekogunemisele, aga siis, kui on vaja reaalselt Eesti riiki kaitsma hakata. Ja selle nädala eesmärk ongi neid samu mehi ja naisi tunnustada, tõsta neid esile ja näidata, et ühiskond toetab ka neid, sest arvamusküsitlused näitavad, et ühiskond on väga-väga kõrge meie reservväelaste ja riigikaitsele, aga siis näidata neile ka otsesemalt seda. Koostöölepingu alusel pakub Tallinn reservväelastele ja nende peredele tasuta muuseumikülastusi ja poole odavamaid pileteid Tallinna Linnateatrisse või Tallinna Filharmoonia kontsertitele. Ent toetavad ka pered ja ettevõtted, kes võimaldavad reservväelastel õppekogunemistel käia. Üle poolte täna meie ettevõtetes toetab meie reservväelaste osamist õppekogunemistel. See on väikene protsent, mida me kindlasti üritame siin kasvatada. Ja samamoodi ühiskonnas ka laiemalt perekondade seas on võrdlemisi kõrge toetus meie reservväelastel. Ja õppekogunemiste protsendid võiksid kindlasti kõrgem natukene olla, aga samas ei ole seal ka midagi liiga hullu. Hiljuti loodi ka reservväelaste fond, kuhu igaüks saab oma annetuse anda. Fond toetab reservväelastele erivarustuse soetamist, väljaõppes osalemist ja reservväelaste tunnustamist. Tallinna Keskkonna- ja Kommunaalamet viib varasemate aastate eeskujul läbi rattaluenduse. Tänavu toimub see 21. ja 22. mail. Igaüks võib anda oma panuse sõites kas ratturina või tulla loendajaks vabatahtlikuna. Kevad ja ilusad ilmad meelitavad tänavatele üha enam rattureid. Rattasõit on tervislik, kinnitab Tallinna Keskkonna- ja Kommunaalameti rattateede kavandamise juht Taavi Piller. Meie sise peab ennast rattafanaatikuks. Sõltub päevast. Keskmiselt kui tööl käia, siis tuleb võib-olla 10 kilomeetrit. No, igapäevane tööl käimine on kindlasti väga tervislik. Loenduse eesmärk on teada saada igapäevaselt rattaga liikujat arv. Kuhu planeerida tulevikus uusi rattateid? Püüame loendada kõike, et nii kõiki tõukeratturid ja jalgratturid. Ja siis püüame ka eristada, et kas need on siis nii-öelda igapäevased ratturid või siis sportratturid. Loendamiseks tuleb valmis olla 21. ja 22. mail. Kuidas loendus hakkab tegelikkuses välja nägema? Ühte võib kinnitada, uksele koputama keegi ei hakka. Me leiame inimesed, vabatahtlikud, kes lähevad valitud ristmikutele, valitud teatud kellaajal ja siis jälgivad tund aega, kui palju inimesi sealt siis jalgrattaga läbi liigub.
ja siis millises suunas nad liikuvad. Loenduse aeg, maikuu teine pool, valiti teadlikult. Koolid veel töötavad ja pole alanud puhkuste periood. Loendustulemused lubatakse avalikuks teha juunis-juulis. Tänavu vahetatakse Tallinnas välja 312 ühistranspordipeatuse ootekoda. Esimene uue ootekoja prototüüp on juba paigaldatud Vabaduse väljaku peatusesse, et testida infoekraani sobivust ja vastupidavust Tallinna linnaruumis. Järgmise aasta plaanides on kuni 280 paviljoni vahetus. Nendes peatustes, kus on olemas püsivool, varustatakse paviljonid infoekraanidega, kus kuvatakse ühissõidukite reaalajas väljumisaegu. Samuti on neis selja- ja käetoega istepingid. Tellitud on ka elektrivarustuse rajamise projekteerimistööd ühissõiduki peatustesse. Tallinna Tehnikaülikooli professor akadeemik Jarek Kornitski tegi ajalugu. Nimelt osutus ta esimeseks eestlaseks, keda autasustati erakordse Rüütberi kuldmedaliga. See on ventilatsiooni valdkonna kõrgein tunnustus. Tallinna Tehnikaülikooli professor akadeemik Jarek Kornitski sai Rootsis erakordse tähelepanu osaliseks. Teda autasustati Rüütberi kuldmedaliga silmapaistva teadustöö eest ventilatsiooni valdkonnas. Rüütberi kuldmedalit pole seni ükski eestlane saanud. Mina olin järjekorras 10., kes selle medali sai. Neid on antud alates aastast 2000 ja Eestis seda on esimene. Et siin on mõnda riiki on läinud ka kaks, näiteks Rootsisse ja Taanisse, aga seal on ka Hiina ja Hongkong ja teisi riike, Prantsusma näiteks, kuhu see on läinud. Nii et see on ikkagi väga rahvusvaheline tunnustus ja et nüüd mõni eestlane selle teiskorda saaks, et see on nagu teiskorda Eurovisioonil võita. Ka minule tuli ta suure üllatusen. Kornitski puhul tõsteti esile tema silmapaistvat panust ventilatsiooni ja siseõhuga seotud uurimis- ja arendustöösse. Siseõhus levivate haigustekitajate riski vähendavad ventilatsioonilahendused tõusid esile just koroonapandeemia ajal. Minu töö on ka seda näidanud, et ventilatsiooni on võimalik niimoodi kavandada, et me natukene peame küll õhuvoolu hulkasid lisama, aga väga palju saab teha ka ventilatsiooni efektiivsuse parandamisega. Ja siis tõesti on võimalik hooneid paremini kasutada ka sellistes epideemiatingimustes. No need lahendused ja põhimõtted esialgu jõuavad alles Euroopa standardisse, nii et see on küllaltki pikk protsess. Ka minu poolt on välja pakutud uus ventilatsiooni arvutamise valem, mis nüüd loodetavasti jõuab Euroopa standardisse, nii et need muutused toimuvad tasapisi. Auhinna žürii rõhutas, et Kornitski on rahvusvaheliselt tuntud ligi null energiahoonete ekspert, kes teeb väga head tööd rehvatehnoloogia ja teaduskomitees ja on andnud märkimisväärse panuse Euroopa standardite väljatöötamisse. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi läheb ilm lähipäivil veidi jahedamaks. Vaatame üle, kui külmaks läheb Tallinnas. Reedel on vähese pilvisusega ilm, õhtu lõpuks pilvisus tiheneb. Puhub muutliku suunaga tuul kuni 3 meetrit sekundis ja sooja tuleb 5-17 kraadi. Laupäeva hommikul on ilm pilves, päeva peale taevas selgineb. Puhub läänekaare tuul 2-5 meetrit sekundis, sooja on 8-17 kraadi. Pühapäeval on peamiselt selge ilm, puhub muutliku suunaga tuul 2-5 meetrit sekundis ning sooja tuleb 7-11 kraadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugusid saate järele vaadata ka YouTube'i Linna Meedia kanalis. Kohtumiseni!